Salut tout le monde, aujourd'hui on se retrouve pour un filtre fusion avec Ronflex. On commence avec Ronflex et Arcanin. Ronflex et coup de langue, enfin je sais plus c'est quoi le nom mais voilà. Ronflex et Ponyta, Galopa. Ronflex et Mentali. Ronflex et Regigigas. Et Ronflex Funessir. Ou Alambic, je sais plus. Tous les badges.